Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Tapuji ma tuhata, marhiti bukede nomor 10 sada, ayat sada 2 dohot 5.
dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tu mapalangi dohot tanoon. Amen. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaw nai, halak partangan na lidang, doho na iyas roha. Haleluya. Tuhan debata pargogo na suhatu dosan ama nami na di banua gijam moliate maruhanami tuho ala dilehon ho anakmu na sasadei tuhami jala di palua ho hami siang gonggoman ni sibolis hupangido hami tuho say ramoti hami di bagasan hatam asa margogo hami jupa masa hasusaan dohot hagugutan say sesama dosa nami doho pangalasyon nami di hatam na badiay say perbadiay maruhan nami marhite-hite todim jala pamasuk hami tuhanguluan sugot asa pujon nami ho di siro di saliling nililing na marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Tangihon hamuma patik ni debata ima nanienet sian Hesekiel 10 ayat 20 sada. Aitung sura ditudalhon rohani parjahati saluhu dosana akka naniulana nasai laon jala diradoti saluhut akka patiki jala diulahon uhum dohot hati goran tongodo ikom mangulu ibana dang jadi mate songonima sahakna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hombar tupati mi. Amin. Tapuji ma Tuhata. Oh
Sato poti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatudosan. Pardenggan basa doho jala ro di saliling-liling na do asi ni roham. Saya merpamuati maroham di hajahaton nami. Jala unang beingot akadosa nami. Ay juk do hami mardosa maradupoko. Jala juk do husung guli hami rimasmu. Marhite sian pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalausion nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosa. Musad pe akadolo jala humutal akarobean alai anggo parasi ni rohaku nasotupa musad sian ho jala padan ni hadamiokku nasotupa humordit ninna jahuba siasiho hasangapo ma di debata na di Gijang. Amin. Tapuji matuhata marhite punguan ina.
Maret de Mahita. Tangihon hamuma hata ni debata, turpuk ni epistel di perminggota sadarion, imanan yenet sian Markus walu, ayat 34 saat 30 tajahama margati soring. Markus walu ayat 34 saat 30. Laos di Jauma natoropi rap dohot sisiana, di dokma tunasida, nasa nagiot mangihut tonahu, di suadahon madirina, di tuhu masilang natu ibanay, di ihuton maahu. Ayahama at tonggunana ni jolma nang liat portibio diomo, anggomago do hosana. Ay molo adong na maila alaniyahu manang alani hatak kipe, maradopo bangso pangalakuk jala pardosaon, laos maila do anak ni jolmay sugo makatibdak koni, dinaro ibana di bagasan hasangapon ni amana, rap dohot suru-suruan akka nabadiay, ido sahatna, martua do natu mangihon hata ni debata, jala nopyopsa, amin. Tabigema kor puji-pujian sian naposo.
Maret de Mahita. Tindakkon maha porseo tay songon na hinatindakkon iya kadongata sa haporseo di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopalangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuon ni si Maria na gabi-gabi siya todi porbadia Andora soha bubuhan
Ido tu hata, na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus, na mate tarpadya do ibana di hao pinor silang, na tua tubanwa toru dung ditanom, na mula mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu hudu tu siamun di bata Jehoba, amanay, pargogon na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, mangumihalak na mangolu doho na mate. Au porsea ritodi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panelak Kristen akan na badia, doho dihasesani dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangolu sogo daging nihalak naung mate, doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabegema korpujian sian punguan lansia do keluarga.
tabegema korpujian sian punguan ama.
Tabegema Tikting. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu 7 September 2025, Sada Romawi Namarragam. Guarni Minggu Tasadarion, Ima Minggu ke-12 Lung Trinitatis, Topik Minggu, Padinggan Hamuma Dalan Muna, Dohot Pambayanan Muna, memperbaiki tingkah langkah dan perbuatan. 2. Tikting neng barbagas, titing parjulon do paduahon. Neng majalo pamasu-masuon parbagason Ima Merda Regina Dewi Sitinjak SE, Boru Ni Amata Insinyur S Sitinjak Nahinan, Tubu Ni Inata Sondang Haryati Boru Simajuntak, nama alamat di Bumi Permata Sudiang Raya, Blok J Tolu nomor Sada, Ruas HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang, Distrik 17 IBT. Dohot Lisi Warman Manalu Escape Nurse, Anak Ni Amata Giting Sahalatua Manalu Nahinan, Tubu Ni Inata Lemeria Boru Sihombing SPD, Ruas HKBP Sirau, Resort Sirau, Distrik Tolupulu Tolu, Barus Raya. Pamasu-masuon Ima di hari Sabtu 10 September 2025 pukul 10.00 Wita di HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang, Distrik 17 IBT. Saituhatama nama masu-masu ulaoni. Tolu pertanyaan wilayah Tolu. Di Patupa Huriata do pertanyaan wilayah Tolu di hari Selasa, Sia September 2025, masuk pukul 10 sia 30 Wita di Bagas Ni Keluarga, Sintua TR Sianturi, Inang R Burhutasoid, nama ringanan di Jalan Palapa 10, nomor 115, Telkomas. Asa Roma Sude Ruas Wilayah Tolu, Parhalado Dohot Keluarga di Ulaoni. 4. Apresiasi siswa mahasiswa berprestasi. Gereja melalui Dewan Diakonia, Seksi Pendidikan akan memberikan apresiasi kepada siswa mahasiswa gereja kita yang berprestasi di bidang akademik mulai tingkat SD, SLTP, SLTA, D3, dan S1 yang mendapat nilai 90 atau IPK 3,75 di semester genap, dan non-akademik di bidang olahraga seni minimal tingkat Kota Makassar, dan agar kiranya menyerahkan fotokopi atau rapot transkrip nilai dan bukti penghargaan tersebut paling lambat di hari Minggu 14 September 2025 kepada Seksi Pendidikan Gereja kita dan Sintua wilayah masing-masing. Pelaksanaan pemberian apresiasi di hari Minggu 21 September 2025 atau dapat melalui link Seksi Pendidikan yang ada dikirim di WA grup masing-masing. 5. Tona Rapot Padita Distrik 17 IBT. Di Jalo Huriatodo Tona Rapot Padita Distrik 17 IBT asa hujaon hamima. Tona Rapot Padita HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan persekutuan Roh Kudus kiranya menyertai kita semua. Amin. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja, atas perjalannya rapat pendeta HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur pada tanggal 1 sampai dengan tanggal 3 September 2025 bertempat di Surabaya. Rapat pendeta dihadiri sejumlah 51 orang yang datang dari tempat pelayanan regional Jawa Timur, Kalimantan, Sulawesi, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, dan Papua. Rapat pendeta tersebut dilaksanakan dalam
terang tema ciptaan baru di dalam Kristus 2 Korintus 5 ayat 17 dengan subtema pendeta HKBP diutus mengemban pastoral profetik dan menghadirkan transformasi gereja dan masyarakat yang terbebas dari belenggu korupsi, perjudian, narkoba, perdagangan manusia, dan kerusakan alam. Rapat pendeta bersama-sama menggumuli 1. Transformasi mental pelayanan dan database jemaat dan aset HKBP yang disampaikan oleh Sekretaris Jenderal HKBP Pendeta Rikson M. Hutayan MTH ke arah dan tujuan yang lebih baik Manang Naum Muli yang mengacu dari firman Tuhan yaitu Roma 12 ayat 2. Saat ini HKBP telah masuk ke era dan arena baru dengan hadirnya teknologi AI, Artificial Intelligence yang tidak dapat dihindarkan. Pelayanan gereja berjalan sebagai sumber tim dengan mengingat koda tohonan. Oleh karena itu, pendeta, seluruh pelayan, dan seluruh warga gereja HKBP harus bertransformasi dalam aspek teologi, aspek liturgi, aspek struktural organisasi, dan aspek pelayanan. 2. Transformasi leadership yang disampaikan oleh Dr. Andus Saud Sitompul MSI CM yang mengacu dari firman Tuhan 1 Timotius 4 ayat 7a yang memanggil para pendeta dalam pelayanannya, mengandalkan iman Ibrani 11 ayat 1 dan Yeremia 17 ayat 7, mempunyai hati yang suci dan penuh kasih Amsal 4 ayat 23 dan Matius 5:8 dan 1 Petrus 4 ayat 8. Tetap mempunyai pikiran yang positif di 1 Timotius 4 ayat 8, berbicara penuh kasih Kolose 4 ayat 6 dan senantiasa berbuat surplus Matius 5 ayat 41. 3. Isu-isu teologis dan sosialisasi buku keseragaman pelayanan disampaikan oleh Preses HKBP Distrik 17 IBT Pendeta Samuel C. Sitompul MTH MM. Muatan yang disampaikan yaitu berkaitan dengan era yang ditandai oleh percepatan perubahan sosial, perkembangan ilmu pengetahuan, serta dinamika global yang begitu kompleks. Ada banyak isu-isu yang terjadi pada masa kini yang perlu dijawab dari perspektif teologis, yaitu hukuman mati, artificial intelligence atau AI, persembahan dan keseragaman pelayanan. 4. Pendeta KBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur turut prihatin akan terjadinya kerusakan atau pengrusakan lingkungan di daerah Kalimantan, Papua, Sulawesi, dan Tapanuli Raya. Oleh karena itu, rapat pendeta KBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur menyuarakan kelestarian lingkungan. 5. Para pendeta KBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur bertekad lebih bersungguh-sungguh melayani gereja dan masyarakat dengan senantiasa menghidupi poda tohonan sebagai awal dari transformasi untuk berubah ke arah yang lebih baik. 6. Para pendeta HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur turut prihatin melihat yang terjadi di tengah-tengah bangsa dan negara kita, yaitu gelombang unjuk rasa yang terjadi di Jakarta, Surabaya, Makassar, Medan, dan di berbagai daerah di negara kita. Rapat pendeta mengajak seluruh pelayanan dan warga jemaat HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur untuk senantiasa berdoa bagi bangsa dan pemimpin kita dan tetap menjaga sikap yang dilandasi kasih dan keteladanan sebagai murid Kristus yang menebarkan kebaikan dan menjadi berkat di tengah-tengah masyarakat. Demikianlah tona rapat pendeta distrik ini kami sampaikan kepada kita semua. Doa kami, Tuhan Yesus Kristus Sang Kepala Gereja senantiasa menyertai dan membimbing kita semua dalam perjalanan pelayanan di dunia ini. Surabaya, 3 September 2025, atas nama Pendeta KBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur, Preses Pendeta Samuel CH Sitompul MTH MM, ditandatangani dan distempel. Onom pelian bulan September di Parminggota Sedarion tapasahat ma iuran manang pelian bulan September
marhite amplop tu inganan naung di parade huriata. Pitu, pada sipon database Jemaat AKBP Tamarunang tahun 2025. Khobar tu konsultasi dohot arahan na pinasahat ni hatopan manang kantor pusat HKBP tu uluan na huriata taringo tu pemutahiran database Jemaat ni huriata AKBP Tamarunang asa diperbarui manang dilengkapi ma database ruas ni huriatai dohot statistik naril manang jumlah jemaah yang aktif na marhuria. Selambat-lambatnya di bagasan tahunon marhite-hitei dibagion do tu hita ruas format database tapangido ma marhite sintua wilayah masing-masing asa marhition ma nagabe statistik ruas ni huriata di Biro Jemaat HKBP Pusat. Walu amplop operasional huria di parminggota sadarion pasat amplop tu jolo dohita ima tu operasional ni huriata tapasahat ma di bagasan las ni roha. Sia ruas namar sahid parhalado do sude ruas ni huria KBP Tamarunang manangiakon ruas namar sahid di Jabu manang di rumah sakit. Saituata ma namangaleon hamalumon do tahi pason. Molo adong sian ruas ni huriata namar sahid di Jabu manang di rumah sakit asa di Paboa tu parhalado manang Padita. Ruas namar sahid sada Agusta Kristin Boru Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. 2 Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu. Tolu MFD Siregar AMD wilayah Sada perawatan di Jabu. 4 D Boru Silayan Inang D Boru Silayan SST MKes MKep wilayah Tolu perawatan di Jabu ale mole atema nasida ngasehab ngaro di parminggon sadarion. 5 Amang JJ Hutapea wilayah Sada perawatan di Jabu. 10 ruas namar ulang tahun parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun siang tanggal sada saat tu tanggal 7 September. Saituhatama namangaleon pasu-pasu dot gajani umur suang songoni nang hahi pason. Ruas namar ulang tahun sada Ruth Udurina Boru Hasibuan tanggal lahir sada September 1944 wilayah Sada. 2 Veronica Angelita Boru Pasaribu tanggal lahir 5 September 2010 Sada wilayah 2. Tolu Sepriana Veronica Boru Hutapea tanggal lahir 6 September 2010 Sada wilayah Tolu. Poda Tolu ayat 16 di tangan nasiamun do gajang ni umur jala dia birangna do hamoraon do hamauliaon. 10 sada ulang tahun pardongan Saripeon parhalado do sude ruas ni huriah KBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun pardongan Saripeon tu ruas namarayaon siang tanggal sada saat tu tanggal 7 September. Ruas namarayaon sada Ate Bakara Inang Sintua Kristen FD tanggal 4 September 1900 wilayah Sada. Saituhata mana saya tokto mangaleon pasu-pasu tu keluarga nasida. 12 ruas narotu parmingguon Minggu 31 Agustus 2025 parmingguon di Magodang toropna 131 halak. Minggu 31 Agustus anak sekolah minggu 37 halak. Tolu Jumat 5 September 2025 ulaun partupulon Litsi Warman Manalu dot Merda Regina Dewi Sitinjak toropna 100 halak. 2 Romawi Parhepengon ni huriata boy mata bereng di titing Parhepengon na adong di hitabe do di slide LCD. Songonima titing ni huriata di bagasan mingguon tatangiakon ma asa gabe pasu-pasu dohot las ni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di guarni tuhata. Amin. Tapuji ma tuhata marhite buku ede nomor 247 ayat sada doho udukna hukma tapasahat peleat sada A sada B doho 2.
Damini debata na sumurong siyan saluhut na roha. Imana mga ramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na. Unang alani ro udan gabisongan nagale. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na. Lasor hata di saluhutna pandonganion ni Tuhan di bata tuh di pangaramotion na pinasahat ni Tuhan di bata di tonga-tonga nguluta alani ita jakom ma amanginang talumobi di hamur remaja na boso bulung hata ni di bata nagabe jamita di minggu ta sadarion di minggu pa 12 ahon dung tritatis ima na denek sian panurirang Jeremia bidu 10 alu mamuka ayat na parjolo tolhas tu ayat pasapulu sadahon asa hujah matu ita saluhutna tapayut ihut mamanginang di bagasan rohat tabi tudusan taringot tuhudon na pinaibar ni si Toppahudon odo hata naung ro tu si Jeremia sian Jahoba songonon maho jalatua tu bagas ni si Toppahudon di sima patu bagi honoku tuho dungi tua maau tu bagas ni si Toppahudoni jadi idama tongon ibana mambai sada ulaon di atas pamutora hape dang majadi hudon na pinaulinay songon sakipal tano di bagasan tangan ni si Toppahudoni gabe mangulahi ibana paulihon sada inganan na asing guru lomo ni rohani si Toppahudoni mambaisa dungi Roma hatan ni Jahoba tuau songonon tung naso tarbayan au roha songon si Toppahudonon mambayan tuhamu ale pinopar ni Israel ninna Jahoba idama songon tanaw hudon di bagasan tangan ni si Toppahudon songoni dohamu di bagasan tangaku ale pinopar ni Israel satokin na umartahi dopak sada bangso dopak sada harajaon naeng mangurati dohot naeng mamicakon dohot naeng mangago alay mulo mula bangso naong hupalubay siyan hajaton na gabe marpangulahi rohaku taringot tu hamaguan naong husakapi naeng bahenokku tu ibana jala satokin nari au martahi taringot tu sada bangso dohot taringot tu sada harajaon naing paulihon dohot pahoton alay molo di bahen na jat di jolo ni mataku kabidang ditangihon suaraku jadi sol-solaku marohaku taringot tu na dingkani naung hubaga-bagahon naing bahenokku tu ibana ope wadok matu halak juda dohot tu isi ni Jerusalem songonot do hati ni Jahoba idama au jumadihon hinamago tuhamu jala sumakap tahi dopak kamu wa mulak mahamu kanupsian dalam narawai jala padenggak kamu dalam muna dohot pambahenan muna idu yanggo sahatna horasma dihita saluhutna huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ikon dohonot tado memang dang adong nasikop di bagasan ngulut tahun molo dang ala Tuhani na pasikopon ganup di bagasan nguluta alani adong pasan ni halak batak na mandok dada si manuk-manuk si botar adora ay dada si lomo turpuk siahut lomo ni roha namarlapatan memang dang terbaik kita amang inang monotuhon ujung ni pardalanan ni nguluta songon na disuarahon di poda raja ni Salomo bidu 10 ayat sia didok hati manusia memikir-mikirkan jalannya tetapi Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya di dalam bahasa Batak didok rohani jolma mersakap dalanna ali Jahubado patot Tuhon lakana siani amanginang berengota ma
turpuk jamita sadarion songo dia balga asidot holong ni rohani debata na pinasahatna tuhita ganup jala satokin amanginang marsiajar mahita songo dia pajowon ni debata tu si Jeremia alani i dipaingot debatado Jeremia marhiti tulusan na parjolo berengot tama sian ayat na parjolo dohot ayat na paduahon takas didok odo hata nang rotu si Jeremia sian Jahuba sonon di ayat 2 di suarahon mahu salatuat dison di patuduhod do amang inang takasdo ditada takasdo ditatap takasdo nanunga ditada di bata pardalanan ning uluta holan na dido di bata holan na ditatap di bata nunga asing be na nunga diulahon nunga asing be na ditotuhon manusiai rodo pajowon ni de bata tu si Jeremia didiki neng tarbuang mabangso Israel dang tarbuang dope naing tarbuang dope alani i di jauh di batama Jeremia paingoton bangsui alai di buhali ma Jeremia marhiti tudusan marsiajar majoho sian parngoluon ni halak sitop pahudon kepada naposo dan remaja agar kita bisa sama-sama paham. Ini sering kalian nyanyikan bagaikan bejana siap dibentuk hidup hudoni molona jolo hudon dang sona sonarion sian bosi daong hudon najolo ditopa sian tanah liat do dibentuk adong do ala putar-putarna ditopa mah alani iberengot tama amanginang songo dia parngoluon ni manusiai dipatudos mai songon sada hudon adong do hudon nasika adong do hudon naratak adong alai ide otama amanginang diturpuk sadario buhado hudon nanunga ratak buhado hudon nanunga siga dibolokot do ditakas do diturpuk sadario dang dibolokon debata alani i dipakulingi dijoma dipilip ma laho dipature debata alani didok ma maho dison tarida do amanginang songo dia haradion ni panurirang Jeremia di bagasan pajon ni nasian debata alani saha mahita tuaya tulu Oma respon nasian panurirang Jeremia dungi tuak maau tu bagas ni suto pahudun dang majua ibana amangina bagaimana Jeremia tidak meninggalkan apa yang Tuhan sudah panggilkan di dalam kehidupannya Allah natape dang tarpikirhon ibana alai dihapor syai ibana disoduna jut amang inang songo naneng tapak sahod do sudi nata hapor syai ikon tapikirhon sipata dang tarpikirhon alai ikon dihapor syai do ganu pajouon ni debata Allah dang obar tu sakapta nanunga diulahon debata bukan rencanaku tetapi rencanamu bukan rancanganku tetapi rancanganmu iduna boy berengota amang inang 1 ayat tulu songo dia haradion ni panurirang Jeremia mengalusi pajoni huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus masuk mahita tu ayat na paupaton di bohali dohita melalui proses pemanggilan kita dibekali untuk teliti wasa dohonoko songoni amang inang bahat do na masa di tonga-tonga ngulut tahun so nahudokon na kaning sipata dang tarpikirhon ale ikon dihapor syai alani i dipangido ma menjadi lebih teliti bagaimana si to pahudon dada holan asal-asal ia manginang di topa songon tau tetapi dia teliti
Bagaimana membentuk bejana dengan ketelitian untuk mendapatkan hasil yang benar-benar terbaik. Bukan hasil yang baik, tetapi hasil yang terbaik. Ketelitian. Idona dipakulingi debata tu panurirang Jeremia. Teliti maho digalup akan masa. Dada alani rosi taonon gabe namuru debata. Bukan karena ada persoalan itu tanda Tuhan meninggalkan kita. Bukan karena ada dalam kondisi sakit kita seolah-olah Tuhan meninggalkan kita. Tahu. Sestongna dipangido asa teliti saluhutna nama asa di tonga-tonga ngoluta takasma nunga ditatap debata. Di sido di buhali hita amang inang buhado pasahaton ngoluta tutudo nunga ditatap debata ngoluta. Jala debatado na paulihon dadahulan paulihon debatado na paturihon. Kita bisa bayangkan namang inang bagaimana seandainya gelas yang pecah, gelas yang retak biasanya orang tidak mau memakai. Molo portibion takas do berengot tadi tonga-tonga nguluta. Ada gelas yang retak, tidak pernah ada orang lagi yang mau memakai itu. Dibolokon namai. Ale molo di debata, di parar do salut nih. Debata na paulihon, debata na paturihon, jala debata mampain ibana punya nilai, punya harga. Ido na diulah debata. Ido na dipaingot debata tu panurang Jeremia paingoton bangso Israel. Molo pedohono ni bangso Israel nunga siga beau. Nunga dao biau sian debata di bagasan hasusaat doau, di bagasan sidangolot doau, di bagasan sitaunon nadu doa sonari, di bagasan kondisi mido neng dipakai debata ngulum. Idona dipaingot debata marhi dipanurirang Jeremia tu bangso Israel. Alani berengota mamusi amang inang di ayat 5 1 ayat 10 dungi Roma hatin Jehovah tuau songonon tung naso tarbain nawa roha song sito pahudon mambain tuhamu ale pinopar Israel. Ini adalah janji. Dua pemahaman yang bisa tergambarkan. Naparjulu di soma ancaman. Kalau memang kita mau kaitkan ini kepada ancaman, ale di soma baga-baga doho pasu-pasu nih debata. Ancaman buasa hudu ancaman molo totong dope di bagasan jugul ni roha jeng-jeng di soma dapat nama tu malah petaka kepada kehancuran ditadikun di bata di uhum di bata ale mulu di pauba ibana dorohana amanginang dapat nama pasu-pasu nasian Tuhan di bata lahu paulihon lahu paturihon lahu mambain ngoluna memiliki nilai, memiliki keindahan yang begitu sangat luar biasa. Alani mulut tabereng di topik tas sadarion di topik minggu takas do di suarahon pada enggak kamu mah dalam muna do pambahenam muna memperbaiki tingkah langkah dan perbuatan. Tengok be majo amang inang pardalanan ni ngoluta satu tikion gabi huingot tami sahalak komposer seorang pencipta lagu boy tercipta lagu sian nama sa di tonga-tonga ngoluna. Jadi dia seorang yang sangat dekat kepada Tuhan ketika umur sampai 10 tahun alisian 10 tahun satu lebih kurang 30 tahun dau ibana sian debata ulona di bagasan kapal lahu membuat halak kulit hitam untuk yang namanya penjualan budak. Di buan sianon di gadis tusan, di buan sianon di gadis tusan. Songon dia ma ibana hanya itu pekerjaannya. Alai di halomohon debata di dau di sadatiki dipakulingi debata ma ibana marhiti sitaonon marhiti adong malapetaka. Kapal na ditumpangi ibana dohok na mambuan akka budak somalna kapalon hol mambuan 240 orang. Alai alana giot ni bagas rohana
pola dipakai ibana sampai 650 orang nah di bagasan kapali dipaksa nama holan alani giot ni rohana untuk memikirkan keuntungan itu ujungnya dipakulingi debata mangoluna marhiti Roma badai nabalga dihantam ma kapali alai didiki dihantam kapali di sima ibana bolong-bolong di lauti lebih kurang hampir 1 jam di bagasan Sitaononi martangi yang maibana Tuhan patuduma balga dohot asini roham tuau molo memang tutudo neng di pararhong ulukon bayako kamu amang inang songo dia pola pikir ni manusia nunga di bagasan hasusaan ale memaksa dope tutuhan de bata alai dapot nado amang inang dapot ni ibana do asi dot holong ni rohani de bata nanunga di pasahat de bata tu ibana rodo adong secerca harapan topu mamulus kapal boy ma ibana malua sian parmaraan gabe selamat ma ibana didikinunga selamat ibana di ide ibana masa luhutna tutudo adong debata tutudo ditatap debata ngoluku tutudo dipasu debata ngoluku pola disuraton ibana sebuah lirik lagu na berjudul Amazing Grace tahun 1772 ima namarguar John Newton jala adong dui di buku edeni HKBP onom ratus sia plusia muloboy nian amang inang tede hom majo olan sa ayat pe oma songon dalata mandok muliate tutudo nanunga di parar de bata muluta amang parmusik nami baik kamu maju buke di nomor 600 sia puluh sia holan ayat sada si kopdo asini roham bisakah untuk multimedia 699 hanya ayat 1 dapatkah? Sikopdo asin roham tuau nadangolon nalilu au nahinan nuaeng jupang do lastete homa ayat sada tengok mana kaning songot dia dipakulingi di bata hitam marhiti epistel mulo memang tutudo neng mangitun Yesus hiwita ta swada homadirita tatuhu masilangi silang dakian yang amanginang yang namanya salib itu pasti berat alani mulo memang tutudo sikop asini roham tatuhu masaluhut neng tapaturi mangulut tahun tapasa mangulut tahun gabe pelian gabe uap nucus tutuhan debata di sima anong idota tutudo ditatap debata nguluta jaladohonok kuma amang inang meragam pajoni debata na dipasahat di tonga-tonga nguluta alani masuk mahita tu ayat pasapuluh sadahon di ayat na parapudion takas tido ope wadok matu halak juda seandainya boy hugation terpukon songono mandidok ope wadok matu ruas HKBP tamarunang takas di suarahon tu hita ganup saluhutna songono doha teni jauh baida ma
au jumadihon hinamago tuhamu jala sumakap tahi dopak kamu wa mula mahamu ganup sandalan narwai jala padenggak kamu dalam muna dohot pambahenan muna dohonot tama molo mga saon pikiran ikorodo suku-sukun aro amang patita dalan nasiga nahulahon aro amang patita nahurang sikop nahulahon amang inang dada dipangido debata on natapat julu alai rohat taodo naikun tapat julu gabe pilihan uap nucus tutuhan debata gabe inganan nadumenggan debata laho paulihon laho paturehon laho mamasu masu ngoluta asa unang gabe adong pemahaman seolah-olah sudah baik ternyata belum baik alai di bagasan hibul ni roha tadok ma we Tuhan tatap maau we Tuhan pature maau wa Tuhan pasu maau songon na disuarahon panurang Jeremia tu bangso Israel asa unang gabe mago asa unang gabe tarbuang asa sahak manian sakap nadinggan di tonga-tonga bangso Israel mulut abireng diudut na mangina songon dia respon nasida alai dadai nanaeng di pasahatu hita alai narikot sonari di tonga-tonga nguluta siapkah kita untuk dibentuk kembali kita akan menjawabnya di dalam hati dan pikiran kita dada ikun pabuaon tuhalaki alai pabua matu Tuhan di bata alai Tuhan topa maau hobar tulomo ni roham alai Tuhan sakapmu mana sao di tonga-tonga nguluku ajari yau paswadahon diriku alai dongan yau pasauton sakapmu di bagasan nguluku idu na dipakulingi idu na dipasahat debata tu panurang Jeremia jala idu na dipatu begihon tu bangso Israel asa takas manasida manada dirina jala marsiajar manasida sian hal-hal kecil amang inang satokin tabireng majo apakah kita pernah terpikir untuk belajar songot dia manopahudun tahu hiado hita mangida ganup na adong di tonga-tonga nguluta contoh tabireng mabaskom songot dia di topaon idu tabireng magalas tabereng mapiring songot dia alai neng dohonoku meragam do tudus-tudus dan dipasat di batali tonga-tonga nguluta dada ikon akalas ni roha dada ikon alani akahabot di roha dada ikon holon alani akasitaono na duk meragam carani di bata alani i dipakulingi do rohata dipakulingi do todita dipakulingi do nguluta di dikion marhiti hata ni debata didikion dipakulingi mahita radido hita mangida uhud marsiajar sian ganup pardalanan nguluta nanunga tabulus satokin mamereng mahita manelido Pak Pudi ya do tarpikiro kita songonom mah ujung ni ngulutu didikion saluhut na ya manginang ragam ni debata ado ragam pajun na pinasahan ni debata aledo honokuma dihirim debata dohita bukan stagnan bukan berhenti di satu titik alai go to the next level tabireng mah najolo sekolah minggu nung ngagabi remaja si remaja nung ngagabi naposo si naposo nung ama satu lansia songoni ganup aka ulota siya naminek sahat tunabalga songoni kanup aka jabatan na adong di tonga-tonga nguluta ikon dohonot tado ima metode ima na ditopa di bata di tonga-tonga nguluta molo na siyan di bata do saluhut na dada ikon dohonot tado Tuhan di bata ali Tuhan sakapmu mana iko saut di tonga-tonga nguluku ajari au ali Tuhan maminanya ke hari-hariku
asa unang hupa soada ho di tonga-tonga nguluku, asa unang hupa sidiko di bagasan pardalanan di nguluku, asa tutuma Tuhan debata namandongani, Tuhan debata namangramoti, Tuhan debata napatauhon ngoluta ganum alani marhiti turupuk sadarion tuhita ganup amanginang talumobi tuhamu remaja naposo bulung tapaturi bema ngoluta, tapaturi bema lakata, tapaturi bema ganup pambahenata, seperti yang saya sudah sering sampaikan, yang disampaikan oleh Presiden Amerika John F. Kennedy namandok, jangan pernah katakan apa yang akan diberikan gereja ini kepada saya, apa yang akan Tuhan berikan pada saya, tetapi mari katakan apa yang harus saya berikan untuk gereja ini, apa yang harus saya berikan untuk Tuhan melalui gereja ini. Allah nungatakas debata napaulihon nguluta, nungatakas debata napaturihon nguluta, mulu marhiti portibion gelas naratak piring na bocor ikon bolong do salutna sia salutna kana masa alai hotu asidot olong ni rohani debata tuhita dipature ngoluta sia nima di bagasan uduk ni roha dohno tama mulai hati Tuhan pasu-pasu mau jala ajariau laho maka nguluhun hatam di pardalanan ni nguluku. Amin martanya kita mulai tema alai Tuhan di bata marhiti hatam di parminggon nami stadion takas do di suara hoko holong mutu hami, takas do di suara hoko huasom di bagasan ngulu nami, tutu doale Tuhan di bata dada hami napuna ngulu nami, hodo napuna ngulu nami, hodo namanopa pardalanan ning ngulu nami ala nima Tuhan ajari hami dongani hami ramoti hami jala pasu hami saluhut sabui manian pardalanan ning ulu namion hobar tuloh manroham titik ke Tuhan di bata di bawah kami gomos di bagasan tangyang nami huriam HKBP Tamarunang pasu huriamon pasu saluhut na aka program na nunga mardalan dohot na naing mardalan di tonga-tonga huriamon lasong ni Tuhan di saluhut na parhala do ni huriam hodo na manudo, hodo na mamilit, hodo pabangkiton, pasu saluhut na parhala doni huriam, kabi parhiti mula mangula ulo na pinasaatmo, marhiti huriamon tu nasida ganup, ditikyo pelit Tuhan ibata di bawah kami komos, di bagasan tangyang nami, saluhut na ruas ni huriam HKBP Tamarunang, sian horong sikola minggu, remaja, naposo, ama, ina lansia diganu parnguluna diganu pardalanan ni nguluna ahape na masa Tuhan homa namandongani homa namangaramuti homa namamasu-masu ali Tuhan di bata soni ali Tuhan di bata ruas ni huriam na di bagasan Hagaleon Pematang Ima Agusta Kristin Hurusyani par natongon perawatan di Jabu amang sianipar natongon perawatan di Jabu amang MFD Siregar natongon perawatan di Jabu inang de boru silahen SSD MKes MKep natongon perawatan di Jabu alai sadarion lastor hanami nengaboirap marminggo dotami lasoni dia manami amang JJ hutapia na perawatan di Jabu si roham Tuhan tatap ngulu ni ruasmi di Hagaleon Pamatang di parsahiton na songgop tu pamatang na ali Tuhan ape honom mu matuhan tangammu nago habadoni tu pamatang nasida lehonommu hamalumon pemulihan total di tonga-tonga ngulu nali Tuhan di bata asa totong nasida di bagasan las niroha di bagasan ulup-ulup ala saluhutna pangramation na pinasahatmu di tonga-tonga ngulu nasida lasong ni mali Tuhan di bata ditikyon
di bawah kami komos di bagasan tangyang nami akar ruas ni uriam na di bagasan saminggon di bagasan las roha ima di pertambahan umur na lehonom muri tonga-tonga ngulu na sida ima di Ruth Udurina buru hasibuhan di Veronica Angelita buru pasaribu di Sepriana Veronica buru hutabea asi roham Tuhan tabahmu umur di tonga-tonga nguluna totong do tabahmu aka pasu dot las roha di tonga-tonga paranguluna na di bagasan parsikolahan lehonom muma Tuhan habisuhon dohot apistaran na di bagasan parkerejoan lehonom muma gogo dohot pos niroha law mangula ganup aka ulon nape ali Tuhan di bata lasoni mali Tuhan di bata riwas ni huriam na marulang tahun pardonga salebion ima keluarga amang ate bakara inang situa Kristin FD ali Tuhan ni bata pasu pardonga salebion nasida pasu iya nakon nasida saluhut nakana masa tonga-tonga ngulu nasida li Tuhan ni bata las neroha manang pe ikonadong hasusaan alay saluhut ne homa na manjamuton homa na malenggogo homa na mangaramuti ali Tuhan di bata lasong ni mali Tuhan di bata didikyon dibuat kami komos di bagasan tangyang nami ima program ni huriam di pembangunan gedung sekolah minggu pasu saluhut na kapanitia mulai sian pembina ketua sekretaris bendahara dohot kanup aka seksi pasu musaluhut nali Tuhan di bata talu mobi di hami ruas di huriam pakulingi hami kanup asa sisada ulau kami dinalau patuluson ulo ni di Tuhan di bata songondalan nami maka lason denggan ni basam na totong lihonomu di tonga-tonga ngulu nami lasoni mali Tuhan di bata ulaon na pinasahat hatopan tuganup aka resort tuganup aka huria ima pemutahiran database ali Tuhan di bata ajari hami pasu hami saluhut na pakulingi hami parhala dodohot ruas ni huriam asa tutu hami dinalau patuluson programi ima di pemutahiran database ni huriam hatopan ali Tuhan di bata pakulingi mahami saluhut na asa dohot kami di tonga-tonga uloni ali Tuhan di bata jolma pardosa dohami nabadiado yang go jumulu sesa salut na dosa nami asa talu pahami haporan ni pasu-pasum mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho si maroham di hami amin. Tapuji Tuhan ta mari demahita sian bukti nomor 116 hukma tapasahat amplop 70 Sondangi rohaku
tatangnya koma peliata. Ale di bata amanami na di banua gijang, hodo hororo ni saluhut, sile lehon na denggan do nasalibasa na beliutus, hupasat amima, sian na nilamitu hami, pelen na hami tuho, sejala kapi uap no custi celum, pasu na jaramoti, asa huparasya kami pilenon, pati bulan rajamu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marahiti-hiti todim, asalam tadahami kodang nisi leho-leho mitu kami, asalam kir-kir kami manduk melihat itu ko, marahiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Ale manami na di banua gijang, say pinurbadia magwarmo, syero maharajamu, siya saot malom ni roham di bonatongon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sa dan haluan siya pari, siya matosa namin sunpan sa nami, di doa sa nito kamardo sa tuhami, unak kami togi untuk pangujunan, balua mahami siyan pangago. Bagasan dami jalo amuma pasu sian Tuhan debata di pasu jala jaramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasar hom madamena tutodim amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.